Ah, tu dulu. Ah, tu dulu. Baa ndak muah Kak Leni ko manjawek doh, baa caro kan? Iyo. Ado uda Kak siko? Kalau kini, ndak ado uda doh. Kalau di rumah, uda. Wah, berarti kan batua pertanyaan tadi kan? Ah, jaweklah, pertanyaan awak tadi. Kau masih gadis atau lah bini urang? Bini urang. Ya, jawek lah pakai lagu. Urang balagu tadi. Oh, lah. Sesungguhnya diriku, oh, memang bini urang. Walau kau bini orang, ku tak jadi cinta. Asik. Tak jadi, Bu. Hei! Ndak ado urang moyang ado ko.